Get nach bunneag an teulach mach cruinneachadh na héileann, chud é seachad blianaichan a déanú cealaichan le múnte do dheist, agus ha seo folliseach as a dóid a ha nápiad is caratain cho córstal I béalú a chamera. Well, a cruinneachadh máacham sis runnit stán lóg a bhata cúpil cólaidín as a diost Westford, hen ferad de rucús a hócach muise. Agus bheith dála cénta stíoin na filmichean, agus bheith runnit a cúteach cénta sa stíoich na bheith sin beic. Tá thula tripa chata an daí siadach san bheith foscailtí an thula duines bheith féin gáistachas mór agus Harú faiach yn ús y bín a chrotyn I gadir I fat I chotolich di dyn eich. Hashakan, Vashin Injinioch, a kite the Nyem V. Claymores, va Helagacum to the Hashtel, a cheese day of a Hashtel, the Nyem V. Claymores, a Mecavakis, as Munich, Appet, Immetach Gel, Agus Ushkis, Sheechin a Shakshianach, Viga to Tolamachid. An y filmichean now Faicin, hag Faicin yn aranach Jimmy Monro, so Faicin na daan, agus awch a chwyd an y nati, chan rwta hawn y gwtag fi nati sy bi, hag faniach yn y tein Jimmy Monro, hwla crachs y bal ac erstioisgis rwta yn mysianach, had mar a chanas at rwting it, le film hag a chwyd as y nati. No de hánig camcorders va film 8mm go ide va gonéim, agus lai tór cruinneachadh an pléisachan no fiús seaitichen táis. Ach die lín project Faodail, thugach ada I luach cultural na filmichean, agus hánig fioin úr go bar. Ach va fioin an stat na séar na fioin eile. Chwi sealltainn, agus wat fata gan dynnu I céntara. Wa fewn yn y filmichean mar gybyg rwtigin I ffas orra, le ffwrach yn asbwychig. Tarsnyd, a fawr nach rhaw hwyl y ffilm. A fewn yw na pefysin a eile. Ha filmichean had lofer tugan I sybi, agus gyda gylrwtigin Jew agus gahari gehechtreal ha Jeffrite an the hell who've doi behes a hulter a hek na tuin an the hell. Gero dat gmatrang land te go njoke land te heeldichen land te go in je kopper krooi agus land gen gaan en so hulter was ook was aan het gaan uit zo. Annars cwtioch gyfi, doedd fe andrau an yn hir sy'n ti'n I leis, agus fa fewn I wrs a hyn mad I Faicin. Agus me fiw rina cwtioch gan. Me cyrrisi post yn wrson. So hewn me casgol an. Annars sen y ffach o ffydd I nid.
films by post and then send them away to get developed. And then 1970, I bought this camera. I bought the kit. This is a lot handier because it was a cartridge. Just slipped the cartridge in, closed it, and just, you know, fired. Faodail ALBA and Sinisa videos. Well, na hacha mis is by Hiort camera. Ach an oran, diolch mas de fásin yn April with a fer na bear. Nee, mas de fásin fe gopid halda Hiort. Hanna filmichean seo mar chlàr aniu de gaum sóirite an na neachtaí sòisealtan in eile. Go trích a filmichean is tachaisteasan nach deach a chlàraigh an na náte sa bí eile. Agus a ruin na scídan a sáte fallabh ans na hí sin gáil. We went to Kilda on 1969 and went out in LCTs from Locarnon and it was 8 hours, I think it was, going through the Sound of Harris before you got to St Kilda. Well, va fechkin Hiort gemahan as a fós har mis die van tourism. Kwisje ve kolch. Me ma hechkin. So een goor na hat hun vesroer. Me ma na hat hun nechkin. Ja, we varakam so. Karoy met de background en telam den nakken. Wat tar mor dolle Hiort opet. Va keintje de rein rocketjen en de ist. She rut gemap sichal am sunjin ja so short jalava show. Han ik een oorsing as na trifichetan chidach manam show skishin ja as jalavik Jimmy Monro. Plain vik hosia de rutliche ganagat ik naam airdrop. Hikigin as tune Hiort agus arwata gefostwurde darish chidach good machas du ashin. Get bh smúine nach rá únir fatar a gáil seachat. Chavis na ruútan sin na tachart sa láidús. Cuiteach díireach a caiidir an náraneach dul an áil go Hiort neo na clàin mach ar a mánach. Ba sáirte má díireach a torstú héin ar arscanna gan ná círéacham héin stocha. Chaní sa gile dasclan uamsach prísal, se rút iad léahan agus so immitach dunis cuspes coirsnach canin. Ba me fortanach go me hennas me henna ve gís go tór mórta scialach gan starútin a bhí go tachart an na bara. San an nuis sanna uisha me henna ve. Agus bhí tú géisi there was get am christi charóca jalavach gan na dóig. Henna rúta hamami in na filmichean seo hat ka dúrst beugúcht. The films only lasted 3 minutes. Around 50 feet, the reel. I think it was 300 feet on a bigger reel. So I joined the films together and spliced them. Jimmy, we went to see watching Thor films. Couldn't you do it? I did not heal. Even Ocean, we don't need to heal. Bara sa du, så vi med kan get an Ocean. Den soliste knowledge and Brentfrus var really massive. But sen annars ach hinruk. Har skat alla näka kan en Ocean där så. Har du sagt kurs från det soliste skål. Så nu vi kan get kan ju. Heter så fattas det är fairly but not to be here. You remember a lot of it, but there's a lot of it you don't remember, you know, until it comes up on the screen and then you remember it, you know. But it's good to look back on.
Tá gach cruinneachadh a táirceáin climach de bheith is go sealltainn a neach film. Leis a phráiseacht is siarás agus film a bharach I do chud dis, hí sin caiineach an crain cálaigh a cruachach príomhgadas cútramach de dheachtarí agus dúchas cultúral na héileann an siar. Nu de smuindighes dú édáis agus is muine mar a hasúil a dú, get a imimeach rut é áthracha. A haas na thu chhlechca í na dul a thuh gopracha gnéirin haar haasta genú sin. A sin a dhís sin fatta in gomí na daine. At is mé ho guríocha gaíh lehéid sin de gopur op be láitholaigh in naim I chlárich is an naimríteach. It starts as a point of reflection for so many people on how the island has changed and how island identity has changed while we work on the same land. It kind of does create a legacy that looks back generations that, for me anyway, I've never seen before. Dé ha ag clí I dóchas ac in hín, agus dé na ruta na haun na chaileir féinchcín an an gultas an dóchas eile. Agus na rutan sin ha tost na gael, na héileannig cálaigh, na ruta na ha I deanú na céalaigh an sin gúine. Communities need to remember this is what happened in their community. This is what their community is about. And for a community to survive, it needs to have all these links. Han il búlach cínteach I bhfuil chuile duine tic sin go de hachar seo nam bheithese agus chunne car an rose-colored glasses a hacam ba cínteach agus hachara agus sin na rútar ein misisiúas agus ó héin agus chuile duine sin na chrú a chur éir ma bheithe na chléach cén haar sin na fechins na cruinneachadh sin.